kapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan deng kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa Mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang mala e mahit king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. Donate now. Donate now. Donate now. Donate now. And let your voices be heard. dalan mu. Yarap da ka man king lungkut, asbuk mu e mitikup, mung sera man patibul, e ka lumanut masilu, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siglan mu. Sikan man ing Dios ning ain, e ka manabut king bain, mangaragul man ing alun, e ka lumug malumug, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu, e ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siglan mu. E ka tatakut, e ka kakaluk, atyu ku siping mu, siglan mu. Dalan man mapanganib, e ka malilig mibalik, lakwan na ka man ning sala, e ka lungkut, akung bala, aku ing Ginu mu, atyu ku siping mu. Talakad ta pu para king orasyun. Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi. At ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampon updated a detalye. Ding kekatamung seat number pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Mayap a yabak pu kekayu ngan, mitipun tamu pu ngeni, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Ruby Santiago and family, Paz Malong, Rosemary Orosoco and family, Joan Lucero and family, Aurora David and family, Ray Malyari and family, Luming Uy, Donato Lumba, Randy Uy, Delia David and family, El Shaddai for their 29th year anniversary, Angeles Chapter, Mr. and Mrs. Ryan Calara, Zian Adriela Calara, Ryan Margox Calara. Para king anibersaryu ning karelang kebaitan, lalung-lalu na kang Ricardo Cortez Jr., Krister Ramos, Caridad Timpong Bartolome, Amado de Mabuyu, Amado Bais, Maria Cristina David, Rian David, Rene David. Para king pisikal ampong espiritual pamipasalamat nang Uncle Pete Nepomuceno, Apung Pio, and Dimang Auring Bituin and family. Para king kapaldanan pamiktawan ampong espiritual nang Carlos Galvan. Para king kayaduanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, karing families and friends of Father Nolly, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, Miss Maria Teresa A. Laos and family, Vicky Manalili, Jelin Celso, Gladys Sinclair Cochon, Doktora Gemalyn Gueco, Rodolfo and Vice Governor Liliana Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Noel Manankil, Evangelina Manankil, May Ann Aquino, Alfonso family, Sison family. Para king matagumpe nang operasyun nang Talia Cristel Quizon, para king malalagwang kapaldanan da ri Father Elmer Simbulan, Sister Agnes Goyeno OCD, Father Homer Policarpio, Sel Timbol, Herminia Reyes, Jashel Lopez, Luis Antonio Cardinal Tagle. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Most Reverend Oscar Cruz, D.D., Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Andres Serrano, Monsignor Odon Santos, Monsignor Francisco Lansang, Monsignor Rustico Cuevas, Father Venancio Samson, Father Jesus Mariano, Father Leobardo Montoya, Father Lorenzo Sarmiento, Father Herwin Bulaon, Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Francisco Dichoco, Zosimo Dichoco, Diosdado Dichoco, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Levi Laus, Engineer Jun Tiatco, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Feliciana, Cecilia, Abraham Tayag, Sonia Umandal, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Seferina Meneses, Casimiro Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Juanito Belicario, Fernando Barameda, Redentor Magat, Teresita Wilkerson, Dr. Ruben Guzman Henson, Eloy Antonio, Buenaventura Cruz, Misael Presas, Sherilyn Paras Antonio, Pasencia de los Reyes, Teresita Camaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Attorney Ricardo Bermudo, Amando Nicdao, Estrella Nicdao, Felix Chan, Nathaniel Chan, Maria Belenco, Angel Tan, Pastora Tan, Vicente Roque, Jonathan Paul Zita, Imelda Lagman de la Peña, Elmo de la Peña, Edna Pangilinan, Abelardo Capitli Oler, Salvador and Clarita Tulalian, Renato and Mercedes Oler, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Francesca Galura, Noel David, Avelino Malongkot Jr., Jesus Serrano, Remedios Serrano, Felipe Aquino, Maria Caridad Aquino, Sofia Ayel Magbu, Liwayway Camaya, Remigio Valerio, Adela Bremner, Pedro Valerio, Victoria Valerio, Marcela Orozco, Castulo Cabili Sr., Lualhati Cabili, Eva Gutierrez, Lamberto Gutierrez, Ruben Nicolas Soto, Rufino Bengco, Rosalia Bengco, Maria Luisa Bengco, Agustin Bacani, Romana Bacani, Rosita Bognot, Maria Consolacion Perez, Paulino Perez, Perfecto Mariano, Carmelo Lazatin, Luis Gabriel Luigi Narciso, Marian Nang, Josefiro de los Reyes, Matilda de los Reyes, Feliciana Enriquez, Juliana Cunanan, Ramon Gutierrez, Maria Espiritu, Pastor Espiritu, Redentor Espiritu, Bonifacio Marimla, Troadio Timbol, Timetea Castro, Emilia Timbol, Francisco Marimla, Francisca Marimla, Ricardo Pabustan, Rodolfo Marimla, Elizabeth Romero, Gina Marimla, Inor Marimla, Madera, Marilu Cabrera, Rebecca Lugtu Castro. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na reng mangailangan king pakalulu ning Ginu. Atyu tana pu king ika-24 a Domingo ning karaniwan a panaun. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, pasibayu pu, aldo Domingo, aldo ne ning Ginu. Ing Domingo, aldo ne ning Ginu, uling sinubli yang mebie king aldo Domingo. Nung makananu lang mitipun ding minunang Kristianus kanita king pamamirasung tinape, makanyan tamu mu na naman pung mititipun para mamirasung tinape, yapin ing banal a Eukaristia. Makiramdam tamu king keyang amanu, nung makananu lang mekiramdam kang Jesus kanita, potang mababasa ing keyang amanu, i Jesus mismu ya ing makipagsalita kekatamu. Pakiramdaman tala pu ring keyang amanu. Amanu na ning Dios a babie bie alang angga karing makiramdam at tutupad kareti. E tamu mu pu makiramdam, nune tuparan tala. At bang kanita lalu ta pang maging karapat-dapat makapakiramdam, pasibayu pu king mipnung kapakumbaban, sisian tamu ing kekatamung kasalanan, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginung Jesus, pepatawaran mi i Pedro kaybat na kang sikwil. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, e me inatulan ing babaing merakap makipangalugud, nune inusukan meng e na mikakasalang pasibayu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, inawad mu kang Ibpa mu ing patawaran na la ring keka mipaku king krus. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, ligaya king Dios king kakatas-katasan. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O lubus malugud a Ibpa, mipnu kang ganaka at kapibabatan kekami, karing palpikasala, mapaglunus ka, malugud at mapamakalulu. Patawaran mu ing sabla ming pamikasala, bustan mu ing kekang pamamatawad, pagdala na keng maragul a tula at kapanaligan, at iyungyung na keng mangalingwan at matulang mamatawad karing kamalian a arapat da kekami ring aliwa. Binalik mu ke king bie, saupan na keng sanang munye bie karing aliwang tau, kapamilatan ning kekeng pamamatawad, bantak man lang ditak mu man king kayapan mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing sisinup sa manglub at kamua kakung kasaman, makanyan man karing makasalanan, iti ing karelang penugalian. Ing taung mapagbenggansa, tanggapan ing benggansa na ning Ginung makibalu karing kasalanan ning ninuman. Patawaran mu ing sugat a pesari na keka ning kapara mung tau. At potang manalangin ka, kanita mipatawaran ing kekang kasalanan. E na kamtan ning tatanamua king para nang tau ing lunus ning Ginu. Nung ing tau sisinup yang mua king kapara nang tau, makananu yang makapanyawad kapatawaran karing keyang kasalanan? Tau ka mu pin, anya makatanam kang mua, dapot kaninu ka manyawad kapatawaran para karing kekang kasalanan? E mu kakalingwan, king datang ing aldo, ika mate ka mu, at malaso ya ing kekang katawan. Inya ilako mu na ing mua, at mamintu ka karing utus ning Ginu. E mu kakalingwan ding kautusan, at e ka paimua king kekatamung kaparang tau. Ganakan me ing tipan ning kakatas-katasan at kalingwan mo ring kakulangan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian, sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. Ing sabla kung kasalanan keyang patawaran, at ing sabla kung sakit pakayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus pagkalub na kanaku. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. E ya tatanam mua kenu man, o mua mu sanang alang kapupusan. E na katamu papatulan agpang king depat tang kasalanan, ni ablasanan man agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, Makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. Ing Ginu maganaka ya at mapamatawad, mabagal ya mua at mitmung lunus. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, ala ninuman kekatamu ing mabibie para king sarili na mu, at ala mu namang mamate para king sarili na mu. Nung mabie ta man, mabibie tamu para king Ginu. Nung mate tamu, mate tamu para king Ginu. Inya mabie ta man,